Omwenyo. Nashi ningwe ngaashi shu uthwa komukwaniilwa. Pethimbo olyo tuu ndyoka, aanongo aanuuntsa yaBabilon oya li ya mwenekwa. Aanongo lela, aalongwantu, ayehe oya thikama kaye shi kutya naa ninge ngiini komeho yondjodhi ya dhimbiwa. Oshoka uunongo auhe wopantu owa hulila mpoka uunongo waKalunga wa tameka. NaKalunga okwa li ta longekidha omumati omugundjuka, onkwatwa yaJuda, opo a holole oshili. Shika osha li eulikilo enene mondjokonona yopantu. Oshilongo shi na uuntsa, sho shi inekela montseyo, muumpulile nomeenkondo, itashi vulu okuyamukula nando okapulo hano okachuchu. Ha taka ti, Ondjodhi ndjino otayi ti chee? Hmm? Endopo lyaBabilion olyo lya li etameko lyehololo lyaKalunga, oshoka oshili ihashi ziilile muunongo wopantu, ashike omombepo yaTate Kalunga. Nomoluvalo kehe, epulo lya faathana otali iyundulula. Omayamukulo otatu ga mono.